Unataka huko mama mzee? Eh? Bila aligimote. Oyiga no musubati Faith Kathambi oyo onyomire ase kenyoro kya mananasi ekike kutoka ase sublocation ya Mukubo sub county ya Kenyanya ime county ya Kisii. Wacha Kiswahili wewe. Sema mzuri. Nataka useme mzuri. Nataka useme. Ulifanyaje? Umusubati oyiga Faith Kathambi nigo abwate oborema bugoteigo bia korengana n'abasamari abaya abo babwatete chibiche chiga asa gosamurirwa ebiboko chitege amune chinkundi. Musubati oyiga nigo akagaire amone amate yaye aso koiba obosi obomubwengano korwa ase enyomba ya ngina. Mabete obosi ngo babeke nini kia. Mungeta bwatike nini. Ai kaba jonya bosi obumboyo kinyo ka kenyoro. Otikorigere ikinyoni ndabwa. Baisano no motori onyene ebi amobora. Bisibire no motori onye. Ebibiro bindi tetinyo mbagera kwa tindage. Wetera goito chitege chindwe amune chinkundi. Nege kemo kyabo gyatwirira gukora esobari eyemo ase yemo. Ochia ase kunyure kiga kya mananasi. Eri koimanya anene mono nikikyagenderete ase omusubati oyiga anyarete kubaka goitwa. Asoko kagerwa kokoiba obosi obomo bwa mandasi. Korengana mono mwongina Rose oyore ngina byara Faith nigo atwerera buna nigo charenge chitarikinye cyo mutenyo umutangani umwaka wa 2025 ngechinsa isano nebiri cha mugaso agwo asomo sacho yiga oyo mubo ya mate yaye anyarete ko bakagotara weika ase enkeyo agwo asatebete ngina byara kurangeri muka mumura ekunyomba samurangeretie na omusacho yachaka kumusaga na chindwe ryoka amune chitege weika umusubati Faith akagwanse kabwate umwana koboko asa mwirite nande weika asenka yabo na kugenderera kumuita asokote obuna nigo anyarire koba gakuiba oboswa mandasi kurwa ase mamumwabo korengana buna Rose agotwerera Samarieta nkurukuru isinyambe kinyarige igo yarenge rituko rya Jumamosi cyarenge saa 7 tarehe 4 nkirete iganganyora abantu bagutirimbuka rikuri umuntu utangene n'umusaja ondugu ya minto nkaukuruku kengere munatirimbuka ngo muburi nikyo kwantebinga umusubati omukamu murugo goseire baba oibiro busibwe nkano togende guchigagu atotebina na kyagendo bakacha bakatenna isiko ngaswa nyumba akante mosoki kuru nyumba ngaswa nyumba nkamurangiria gasoka mwana kwoko soka akamuburio musubati akakana nganje tingire tibosi omogo tebatinda ruga akamwakorwe akamwakanetega akagunze keragunze iko no mwana nabwate agwa bakamubwata kuruisika iga akamwiterie kebao kyarenge moinonsa akamwetia aguboge kapaka moino akamuikisiko akagendera kumuito busimbo tasokiria asogetigwa magoka amasa nkuru momo no yibagotebo ibiro yingina kengero yuri kumuita uri kumuita no basogeti busikuru mwamamo mwabo obomo angache tu bakamabo si obu bagasoki igarusiri mwaye busa bakagenda agari bagasoki busi bagoteba nere barurumi obu rutansi muna gwa soge tu kuru nyomba keracha agendera kumuita site abantu baichoire bagateba tigo musubati uyu mubwato kagendeka tukwana manganayi kero bateba iga akabwatuku obusibori abande bagateba mwachi kuri abande bagateba se family ngati gabagenda nyomba tari obwari gamurira musubati uyu akaira na iga akaswa nyomba wana buna aswa nyomba aga igente ige kabage kongosa niko twasanga amono musubati Faith ase nere atwa enkwano yaye igoro yagukagerwa kwaye gukuiba busibwa mandasi agwo asanyani kubaka weitwa weika gutwara oborema. Jina yangu naitwa Faith Kathambi Moses kutoka Meru Southimenti Mbati ni Ikweria na Kwanga Kathera. Hapa mahali niko nimeoreka hapa mche wangu anaitwa Wilfred Nalinga Mbuto. Huyu ni mama yangu mahali nimeoreka mimi Jomo kubwa. Watoto niko na watoto watatu kwa Saturday. Nilikuwa nimekaa hapo kwa nyumba na mtoto. Nilikuwa nampea uji. Sasa nikachukua huyu mzee akakuja na watu wengi hapa. Wakasimama hapo.
akaita sijui kama aliita mamangu, akamwambia nitoke kwa nyumba. Sasa kutoka kwa nyumba nilikuwa na mtoto mkononi. Hiyo mchezo akanicheka hii mkono, akanitembeza kwenda huko. Sasa kwenda hivi, tukafika hapo kwa avocado, akanipiga hapa. Sasa kunipiga hapo, akanitembeza na mtoto kwenda huko. Sasa kufika pale, nifike kwa mamake hapo, akanigonga tena. Kufika hapo, akanikalisha chini. Kunikalisha chini, akaanza kunipiga hii ya mkono, akanipiga hii ingine ya mkono hapo. Hii hapa kwa mgongo, akarusha hii mguu ya rifti, akanigonga hapo. Kumaliza kunigonga hapo, akaenda akasijui kama alituma mtu, akaenda akavunja mti pale kwa kundi ya mamake. Akavunja, akaanza kunidunga hapa kwa kichwa, kunidunga. Sasa kumaliza kunidunga, hiyo mti akaingia kwa nyumba ya mamake, akaweka kwa mfuko. Kuna mfuko aliweka hapo, hiyo unga ilikuwa kubwa, akaenda akatoa, akaweka karibu hapa mahali nilikuwa nimekaa chini, akaweka hapo. Kumaliza kuweka hapo, tena akanigonga na mti hapa, kwenda mpaka hapa juu, akanigonga hapo. Kumaliza hapo, wakaendelea kuongea hapo, wanaendelea kuongea. Sasa kumaliza kuongea, watu wanakuja hapo wengi, wanauliza kwa nini umenipata kwa nyumba. Sasa huyo mzee akaambiwa hatuwezi kupatikana kwa nyumba, lakini akawaulizia kwa nini ulinipata kwa nyumba. Wakasema mimi sikuwa kwa nyumba, hata sikuingia kwa nyumba huko nitoe kitu. Kumaliza hapo, sasa kuna mwenye alinishika mkono hivi, akaniambia niamke. Nikashindwa kuamka mara ya kwanza. Tena akanishika hivi, akaniambia niamke, nikaamka. Nisipoamka, sasa nikaelekea hivi, nikakuja, nikakaa hapa chini. Kumaliza kukaa hapo, nikaenda hapa, nikakaa hapa jikoni ndani. Kumaliza kukaa jikoni, nikaingia hapo kwa nyumba. Swati Rose oyore ng'ina biara Faith nigagenderera gutwerera buna magiga ya matuko atatu kwera nigo banyorete rirube kurwa ase obisi omugambi omoke ariri aringe kubachika kugenda gwika ase abisi eyo ase bigetororo bakanyora nigo baswereire amo ne amato yobo ase gukagera musubati oyiga kweba obosi kurwa ase nyumba ya mamumu abo igagu ikaera ng'a matuko atatane nkanyora rirube rigocha rikomurangeri gochia obisi. Nakora kende nkaganya rituko eria ngokoba mambi yaye na omotureti okoroka masiro oretete rirube rituko eria mambi yaye tukandamana na omosubati oyo na momoromi ntakaruma tukaenda mpaka obisi. Obisi iga ekero twaika twanyorete abwo batosoera mbaiyo, ekero twanyora mbaiyo twabaire rirube riria bagatotebia soka torarigie oyo orete kesi eke kidogo hivi nkanyora rende omomura omonene ogocha bwenka eyo agacha akaba nere ogotenenera ekina eki akaboriwa naye gwacha agatebia gwe ning'o ogotoma, agateba na omong'ina nontoma naende nere origete rirube eri barangeri gocha ase eng'encho atabwati magoro are goikera iga bono ninche ntenenerete ekina. Mbamobwatete bakaramoira ase akarumu gete abatureti abanyene akamanya gochia koirana gocha. Kera airana gocha bono nari ekina gechagete rende akoboriwa ng'aki yarenge akarwa ororo agachaka kweresa ng'a omosubati oyo anyorekanete na obosi are koiba korwa nyomba iga abwo akabwata agatama. Tatebeti ng'a tabobwate estatement arigete ng'a iga abobwate igo gontegererete. Ekero nachia koigwa iga momoromi ntakaimoka agasaba ribaga ekero oyo akwane estatement oyo nakwanete naboririe agateba banduseti nyomba mwane ntabwati momocho bagachaka kong'ita ng'a ninche naende enka yabo koiba naeresete. Ekero aeresete ayia akaera momoromi intwe nere akabogoria okoboko agakwana oywo orese ekeri rende. Ekero akwana agateba gento eke nkiarenge kiare goika obisi aya na amang'ana omogambi agocha abarosi iga atakeire kogambwa egenka aere, mang'ana atatakeire goika obisi. Bono ekero yaikire igo omogambi akamanya korwa ororo akaboria oyo ng'a ng'aki aye oroche amang'ana aya abe oywo otometwe bono otenerete ekina. Akamotebia ontagete aerera. Omogambi namosomerete akamotebia na amagoso goita omwana koboko bakamoboria nkwaroche ekero omosubati oyo agoitwa agakana tarochi tarenge oo. Akamoboria ng'aki bono gwacha ekero otarochi
agateba yaya no mong'ina ontoma basi bagakora korwa asare bakamoteba mobwata amagosa ase ogoita omosubati ore no omwana koboko. Nigo twakoresa bare emo ase moika asobisi omugambi omonene bwe location ya Mukubo awo asa tutaibuna nonye magiga y'omosubati oyo iga kogoserwa ase bari bakageire komogosera nigo batang'anete nande ase obisi omugambi omoke ase bachete bagasoera omosubati oyo iga Faith ase ogotema komoita mamumu abo ase okomotuba eguni na koiba obosi bwa mandasi. Amarieta nanje group penalty changa oyar mo chief Mukubo location Maganje division Kenya sub county ngolengia oyo Mukubo ati omana bwae kora kanuri ni omana bwae ni gasoera tu asobisi mu assistant chief una ochiro mochi aso monginaro mogotu tigire gweka ochire komoibera ekero mongino yataka komanyanga oningo oyo oseretwe akamutuba eguni ngaigai akite koibera mamu mwabo yora mogotu nakie kora mosereta asobisi mu assistant chief agambe ruororo ensakinde tanyora gokonye gekora oyo osoera tung'ana ibereto mong'ina mogotu ndakamubisia konyerera anta reporting na toitirwe aba mutang'anete mbali bamoitete nandi bakamosoera asobisi mu assistant chief na ibete nandi nakiete kobisi mong'ina mogotu eguni batamaitie ni aya ng'ai gataite komong'enta gosiga mobisetie erinde mong'ina etachi komomanya nandi atamagende bwatete bakamuita bamuripota tinga igakiete koiba nandi gabwatenia yokong'enta omong'ina oyo. Charles n'omuteneneri omonene bw'abatureti ase sublocation ya Mukubo nigo atwerere buna nigo anyerete esimi rituko rigoro ase anyerete kobaka gochikwa amo n'omugambi omoke erio agenda ache kobwata omokageirwa oyigo onyerete kobaka goita Faith rende ase achete akanyora oakire embago wekera bono iga Faith taranyora bwene bwaye ase mokageirwa oyo kobekwa biara buna omotureti omonene agotwerera. Charles Mbazo onde omotureti sekenyoro kia Mukubo 1 na ndo chairman w'abatureti ase sublocation arenga igoro Jumapili chinza kiarenga ng'e 12 assistant chief akang'akera esimi agandeba bari baretete ekina agaria seng'encho baitete omosubati oria omokagerwa naroganeri kobwatwa agandeba indige abagambi baminde bari tokobwaterana togende komorigia taraika omochinga getore para togateba baosigari mbachororo andi bairanire nyore kabere gatatu bamonyoreti igo togateba gotaiyo ande bono mambi naimuka nagenda bakoo nanyora omorugi oye erondebi tamanyeti esare lakini ere tandebi ng'a igora achiete ondebi ng'a igaimuka mambi ogenda nabo nare gotaka tobwaterane rende ekere omonto atokire ng'obeire omokagerwa ase ogokora eng'ana buna rehearsal abere buya agenda richiko rimogambi ase igo nche nare kobori ng'a bari bonsi bausekanete ase eng'encho ya omoroberi gwa okobwata tobwaterane naki ndatebiwu nabo nkoira abagambi bane otatiga rende egento keria kegwanete koba entirely ase abapolisi egekogera aintu richiko ria okobwatereri nabo rigotokong'era koreng'ana na Ezekiel oyo ore isemoke Faith nigo asabire abasamari abaya gwesokia erigokonya musubati oyiga Faith konyora obwene bwaye na anene muno koirwa asinyekitari konyora obogweni bwesaine gwetera ase ogweitwa anyara koba kagwetera tamarieta nje nkoro kwa Ezekiel Mbazo Tagiti oyo omwana oyo goseire inche ni anko yaye
bono ase amang'ana yabete na amang'ana arenge atarenge maya naende arete ribirira rirebe n'obwasiano bwachire koba obobega ase omochio oyo. Nekene nonye chibicho chiaikire ase abananchi barigereire abanto bonsi barigereire omoswati oyo buna ara tari koigwa buya buna moroche naende tari gokora ki tari konyara gokwana iga ne disability buna arusiria rituko riarengeria Jumamosi buna itu kogenda gento kigegogeti banto nonye yagotokaga nakoreta amagoso ekora we cannot saying na akoreta amagoso ase eng'encho bosi boria igarusete konyomba mwatari na kobekerwa nyomba eri moino igarwete atabwate bosia bono ase eng'encho yaikire ng'a kwenyara nogo inse kore ase familia okwenyara akorense ase eng'encho noche none nyagitari ne struggle nono oyo gwatakeire enchera nono koumia umiete yokorora ng'ansa chinde bado nabwate internal problems na maumifu naro bono ase okonyara goikera na ase okoikera ase asi nini komoa na binto binde chipainkiller nono kogenda kwayachiete nyagitari ne struggle yarenge aya nono epitirie enyene erio gocha goichoria record document yabere shida eyere 2300 yabere ne shida goikera nyorekane ng'akie ekwende yayera akore justice yayera nyare konyorekana asonde bwensi orarore ng'ana nyarekane kokonya akonye ase eng'encho sikobwata ng'ana strength yaga nigerensi naki ekinanya gosaba ng'a haki oyo naki ekonyorekana gose richiko ria ndirorekane ng'a richiko amagoso naro ng'aki togokonyeka oyo none ndo konyanyore matibabu aisaine arikanire ase omobere oye sawa sawa none ari anyora stile ase eng'encho okoboru chibesa chikonyora buna takire arigeri omobere oye ng'aki okorete ki lakini nkobori ng'a onde bwensi oraba ogotegerera amang'ana aya yusaigwete nogosaba togosaba ng'a onde bwensi oranyare korora ng'a nanyare gokonya kende akonye torore ng'a oyo onyorire justice yaye aina ara amang'ana mbwate nche omonyene. Nkoripoteria egetaseni ya Kisii Hot TV korwa ase kenyero kia mananasi kikigotoka ase lokesheni ya Mukubo ime sub-county ya Kenyanya ime county ya Kisii eritirane nkorukunyo Dennis Kuntu.